Тағы бер шәл башланым. Иҫән-һау, матур итеп эшләргә яҙһын. Бик матур дебет. Бына ошолай изге теләктәрен юрай-юрай Орҡиә инәй сираттағы шәлен башлай. Шәл халҡыбыҙҙың данын ҡитғаларға таратҡан кәсеп. Шулай ҙа дебет шәлдәрҙең тыуған яғы Башҡортостандың көньяғындағы Ейәнсура районы тип ныҡты дәлилләп була. Ана шул шәлдәре менән дан тотҡан төбәктә тыуған да инде Орҡиә Ғариф ҡыҙы Ямғырсина. Бала саҡтан уҡ ҡулдарына энә алып бәйләү серҙәренә төшөнә ул. Шәлде мин икенсе класта уҡыған ваҡыттан бәйләй башланым. Был шәл миңә күп нейҙәрҙән теге аслыҡ ваҡыт булды бит инде, ауыр ваҡыт булды. Анда беҙ өләсәйем, әсәйем, мин өсәүләп кенә йәшәй инек. Вот ана шуларҙың һуңынан беҙ бәйләнек тә бәйләнек, бәйләнек тә бәйләнек, бәйләнек тә бәйләнек ғүмер буйына. Даже институтҡа кергәс тә все равно бит инде алып киткән аҡсаң етмәй. Ул аҡса етмәһә, әсәйем бәйләп китерә лә, шуны һатып тағы йәшәй башлай торғайныҡ. Бала саға ауыр һуғыш йылдарына тура килгән ҡыҙ 10 классы тамамлағас Стәртамаҡ мәҙәни ағартыу техникумының театр факультетына уҡырға инә. Аҙаҡ уны Мәскәү ҡалаһына ГИТИСҡа ебәрәләр. Әммә ҡыҙ уҡыуын ташлап әсәһенә ярҙам итеү өсөн ауылға кире ҡайта. 1967 йылда Орҡиә инәй тормошон Салауат ҡалаһы менән бәйләй. Башта 10 мәктәптә, аҙаҡ йәш натуралисттар станцияһында эшләй. Ҡайҙа ғына булмаһын, ул ҡулдарынан бәйләмен төшөрмәй. Матур итеп ике ҡат аялап, һөҙөп кенә алып, матур ғына дебете белән инде әйбәт иттереп, ана шул рәхәтләнеп бәйләйем дә ултырам. Элек ауылда ваҡытта аның ая белән бәйләй торғайныҡ, ул ауыр ине, оҙаҡ. Ә хәҙер мына аялай торған ниһе бар, уны рәхәт, еңелерәк эшләтә. И притом ҡул да бит инде уже өйрәнеп китә. Аллаға шөкөр. Мына рәхәтләнеп, күңел ниһе табып, бәйләп тик утырам. Әсәһенә эйәреп ҡул эштәренә өйрәнгән Орҡиә Ғариф ҡыҙы тора-бара башҡа әйберҙәргә лә тотона. Күлдәк, бейәләй, носкиҙар ҙа бәйләй. Ә шулай ҙа иң яратып бәйләгәнем шәл ти Орҡиә инәй. Креслома ултырып, телевизорҙан төрлө тапшырыуҙар ҡарап, яйлап бәйләйем дә бәйләйем, ҡай саҡта йырлап та ебәрәм ти ул. Мәҡул яулыҡ өрт күҙеңде, илама туғанҡайым. Уфаларға барам әле, Уфа юллар асылғас. Уф, уф тип әйтмәм әле, йөрәктәрем ватылғас. Был хәҙерге ваҡытта хас бер генә төрлө биҙәк белән шөғөлләнәм. Башҡаһын бәйләп тормайым. Ошағаны шул булды. Бигерәк матур, листочки аның, нәйләре бик матур. Мына шуның өсөн шуны ғына бәйләп тик утырам. Ҙур шәлде мин бер ай бәйләйем. Бер ай бәйләйем. Ә мына паутинкаһын мин бәйләйем 18-ме, 12 көнмө. Ә мына нәйләр шарфы, өс төрлөнө бәйләйем мин. Шарфын ҡайһы ваҡытта 8 көндә лә бөтөрөп ҡуям, 6 көндә лә бөтөрөп ҡуям, төрлөсә инде, мына шундай ни. Һәр кемдең үҙенә генә хас почеркы булған кеүек, бәйләмдә лә шундай эҙҙәр бар. Оҫта ҡулдарҙан бәйләнгәндәр күҙгә ташланып тора. Мамыҡты Орҡиә инәй Тажикстан яҡтарынан алдыра. Күңел йылыһын һалып бәйләгән шәлдәрен инәй һатыуға ғына әҙерләмәй. 2013 йылда Приморье крайын һыу баҫҡанда 5 ҙур шәл, 2 шарф һәм 8 паутинка ебәргән. Күптән түгел БСТ каналының 20 йыллығына 20 шәл бәйләп бүләк иткән. Яйлап ейәнсәренә лә өйрәтә үҙ һөнәрен. Хәҙерге бала-сағалар, внучкам минең бигерәк тә килеп ултырып, өләсәй, я тебе помогу, я тебе помогу тип, ул һуғып ҡарай, бәйләп ҡарай, әле әҙерәк бәйләп нитеп йөрөгән нимәләре лә бар. Өйрәнәләр бала-сағалар. Ну, әлеге лә баяғы хәҙерге ваҡытта ул хәҙәре большой спрос булмағас, күберәк үҙенең компьютер хәҙер, мобильный телефон, төрлө ниләр ҡарап, рәхәтләнеп, шуның менән ултыралар алар. Һәр шәленең бәйләү тарихын дәфтәр биттәренә теркәп барған инәй күҙ нурҙарын, күңел йылыһын һалып, бөгөн дә ҡулынан энәһен төшөрмәй. Тимәк, тағы ла кемгәлер уның дебет шәлдәре кәрәк әле.